Tini hingga ma bai baba digla bazara thangfaimani chereno klangai ko bazani tukha muri rok chakmuna rok motam busu naikena khaja busu biskut rok phati rok mukhi sora mo luchi rok chereni bagai mosuko thangro alu rok mo hingke ba wahan buchu mane ti sabai lu mos ka thang bu ba khat ki sama di suka tu ya lah ai su tu ya ki boleh ta wa tu kan tu baca sprite hindi right ta kai ko kia bu ya Cadbury chocolate ta na kai ko pai kai sa de ko fruity sprite tuju tak thang tongo bini kaka songno go get khlok rograna get khlok manjakya thui tong hangke phaidi do phaipai do hoba anga sani sari jorani mui song na hagrana sari ngesani no mui song na haro sari go hingke andar hingke kapara ba karen rok kring go hinoi obonang tini no share khlainai tini songnai muya bai mukhi sora taklai ni tini jana nai tongo mukhi sora bai muya masongke mosobo ba khaklai tongo mo hingke muya ni korong no hingke pisong no rohnai pisong ni wak tongo mukhi sora khugui na hagrana naro sab sabo taklai mukhi sora bai muya mui song chakha ano comment khlai sadi an video je nai tongnai rok please share khlai didi je subscribe khlai jaiya rok hingkai khlai didi tak sari jora tuma songka please joya sakan video nai tongbai di mo hingke muya mui ang thapao boksai rikha bolni thapao kanga sani ready khlaina hagan ang mosorok sui jotono berma rok sui toni ribayo tabo goro berai rigena ko muya bo kutugui tongkha mukhi sora bai bwtui songnai tangmo wahan kisa sano ang suiyo moseng khlaina bagui suina hagrana wahan boksai ri sinai gas o muya hingka yang thapao ririkha mosorok yokna hagrana muya hingke jesik thapao kutugui songmana sino muya mojiwi thogo hinoi maibo boksai ri sinai sari jorani sari wngui si tongkha iko tak sal kolok wngui se 5টা baji tongkha maibo boksai rikha mai hingka ang omtike rio tui ni ojon omtike rikha mai pura ojon sango ani wahan bo kutugui tongkha hasing rok raina hagrana swkang berana ang hasing rok piyaj rok jephru pano raina haro mosobo wahan mosting rina bagui swkang bera mosteng khlai toni rio hasing oro togui rigrana ani muya bo wngkhai ko mukhi sora khiklai rikha sajalap simalia ma bukro phai khiklai rikha mosting ni bagui iko wahan mosting ni bagui yang piyaj rok ready khaisika yang waisa se laisui ma tongsio
tapo kitchen likha berma rok mai boani ngui thangka tak sorok kholobai mufuna achinai wahan boani ransai tongkha bwtui rankha tikjak kwran khai ser ser khai thok tiklaiui ko tabo mosteng rok sapului tini sarik jora ni menu ang norok no share khlaika yang ani mui borok bo wngthangka risum togui riri sinai ono ganti o current green dalai andar tongkha tok rok bo habai nangkha current kwrui ni bwswk si jala oboni darai mami salthangya sanise daiti masung sanja jora current thangkhai tebo songthok yarok bejal wnggo hinui belai hambai norok no joto nang video nai.